dayawak ti Diyos kakabsat, kinaragsak ti riknak. Tamok nga ado iti makiad-adal kanya tayo, kinagbuybuyak hindi ito nga programa tayo. Kabsat, no siyak, no ti riknak kitaragsak, kasat no langanin, di amatay di langit kakabsat, nga makikita na nga aramatin tayo, iti oras tayo, iti pinagadal, iti sasauna. Kakabsat ko, so nga kahit ko nga kablaawan, dagiti agbuybuya, iti Facebook, ken YouTube kakabsat, kastamet, kinigiti agdengdengeg iti radyo. Kabsat ko, bendisyon ti Diyos, ti makiadda kanyayo. Kabsat, dawatek man nga punuwen tayo, iti balay tayo, iti kararag. Bueno, ayan man, no, at sa di naman ti ayan yung kabsat, tamabalin nga madengeg tayo lang iti sasao, nga haante nga maawatan isuda. Kinhante nga mapagbiyagan isuda kakabsat. Isu nga dawaten tayo, babaan iti kararag, iti pigsa nga agapu iti Espiritu Santo nga isu ti mangtulong kanya ta kakabsat nga awaten dagiti nga adalan tayo babaan kini Pastor Marvin ken ipagbiyagan isuda. Kabsat kahit kuban nga basahan iti sao ti Apo nga masarakan iti Hebreo 4 kabsat luktan nyo ti Biblia kaabayo patsyak ka da Biblia kadwayo Hebreo 4 verse 12 kun na natin kakabsat basaek tati sa o ti Diyos, na biyag kinapigsa, ket natadtadem ngem uray anya kampilan adwa ti tadem na, ket dumano nga aginggana iti paglasinan ti kararwa, ken ti Espiritu, wen, ken dagiti nagsusuupan ken patta, ket nasiglat nga agilasin kadagiti panunot ken panagem iti puso. Kakabsat, kahit ko lang palagip kanya yung nga dagiti adalan tayo, ket haan lang mismo nga gapo iti ayaten tayo nga pastor, uno agapo mismo dagiti kakabsat, iti ayaten tayo nga Diyos iti langit. Daytoy nga adalan tayo kakabsat, ket sao iti Apo. Ngarod, bendisyon ti Diyos ti makiadda kanyayo, God bless you kakabsat. There is coming a day when no heart shall bow, no more clouds in the skies, no more tears in the eyes. All is peace forevermore, and that happy golden shore. What a day!
Iabrasak manen kada kayo ay na nakabsat iti kinamanagayat ken parabor ni Apo Jesus ti sagtunggal maysa kada kayo. Kiti di daytoy agundaway manen ay na nakabsat agadal tayo manen iti pangarig. Mapantayo kin Apo Jesus ay na nakabsat ket agsursuro tayo ken kuana agadal tayo babaen kadagiti pangarig. Iti daytoy kabsat agundaway adalan tayo iti pangarig iti managayat nga Ama. Nga daytoy nga Ama iladawan na no kasano na nga ayaten iti anak na ayaten na kabsat. Ket daytoy matkitaan tayo nga isu daytoy nga kung kunada nga prodigal son kuna di jay English ay na kabsat ngem imbes ay na kabsat nga pangarig iti naiwawa nga anak kitaan tayo man ay na kabsat iti pangarig iti managayat nga Ama. Agkararag tayo. Bendito nga Diyos. Umasidag kami ken ka iti daytoy akan ito. Kiddawon mi iti itataeng mo sagtunggal maysa kada kami. Nga dagiti sasaom magwayaway ita. Isukadi iti mang pennek kada kami. Tapno iti kasta dagiti pennet iti pamati mi ket kumired dapo. Bendisyonam iti sagtunggal maysa ngagdengdengeg. Ipasagepsep mo Apo daytoy nga adal kadagiti puso ken panunot iti sagtunggal maysa kada kami. Agyaman kami ti panangdengeg mo dagiti nga raraw mi itinagan na puminga Jesus. Amen. No kitaan tayo daytoy ay nakabsat ket daytoy nga pangarig iti managayat nga Ama masarakan daytoy ay nakabsat ijay Lucas 15. Kano kitaan tayo daytoy Lucas 15 ay nakabsat iti lawlawan na dita adda kakabsat iti tallo nga pangarig. Umuna ket isu ay nakabsat iti pangarig iti maysa ay nakabsat napukaw a karnero ayaten nga kakabsat. Ta ditoy Lucas 15 iti sarsaritaan na dito kakabsat puros napukaw. Ito muna napukaw kakabsat karnero. Iti may kadwa ket isu ay nakabsat iti napukaw a drakma. Ket dito ay nakabsat iti napukaw iti karnero sinapulda ket kalpasan nga nasapulanda nagpiesta. Kastamat kay da nakabsat iti drakma iti napukaw na daytoy nagpiesta. Ket ay da nakabsat iti may katlo nga napukaw isu dayjay napukaw nga anak. No pagigidyaten tayo daytoy kakabsat no yun una tayo dayjay napukaw kakabsat nga drakma. Dayjay kadi drakma a napukaw amukan na kadi a napukaw wenno saan? Anya ti kunayo kakabsat. Saan na nga mo? Hanap mo nga napukaw, ken may sama tayo na nakabsat, hanap pa nga mo itag subli. Dahil nga karnero, amo na kadiya napukaw, kanya ti kunayo kakabsat. Wen minusaan. Wen, amo na nga napukaw di karnero, ngam iti parikot na, san na nga amo iti ag subli, no naggapuan na. Dahil jaya ito nakabsat. Ket iti may katlo dita nga napukaw daydi anak. Daydi anak ammo na nga napukaw wenno saan? Ammo na. Ammo na mo ngagsubli wenno saan? Ammo naman. So ano, kitkitan tayo dito ay nakabsat, puros napukaw. Ket itatanay tayo nakabsat, dahil nga puros napukaw. Iti saludsuden tayo, siya sino ay nakabsat, iti umuna ngagdengdengeg kina Apo Jesus idi ibagbagana daytoy ay nakabsat a napukaw. Kunana ay nakabsat iti 15 bersikulo 1. Daytoy ay nakabsat dayjay umununa nga agdengdengeg kini Apo Jesus. Ket immasidegda dagiti isu amin nga agsingsingir ti buwis ken dagiti managbasol ngagdengeg ken kuana. Kadagtanta na butob dagiti Pariseo ken dagiti Skriba akong kunada.
daytoy awaten na dagiti managbasol ket makipangan kadakwada. Naway na nakabsat, dua iti audience na pa Jesus, idi sarsaritaan na daytoy. Umuna ita nakabsat, dagijay agdengeg kenkwana. Ken iti may kadua, dagijay agtanta na butob. Siya sino dagiti napan nga agdengeg. Dagiti agsingsingir ti buwis, ken iti manag basol. Siya sino ay nakabsat dayjay agtanta na butob. Dagiti paraseyo ken iskriba. Nugit kitante dayto ay nakabsat. Siya sino kadi dagiti managbasol. Dagiti agsingsingir ti buwis, dagiti agsingsingir ti buwis isuda ket Hudyo ngem makipagtrabaho da kadagiti taga Roma. Isu nga numalagip yu ay nakabsat dagiti naglablabas kay nadal tayo nga pangarig isuda iti nakabsat kita niya iti trademark na dagito iti kadagtatakaw da. Kastamad kakabsat dagiti managbasol no idi ket iti panagbiag mo ket karpintero, mangalap tikan, sculptor. Dagito ay nakabsat no ang dagita nga sangay iti trabaho iti panagkita da iti syudad ket managbasol. So nga naapa Isus ay tinagabsa, naggapuan na. Naggapo, naggapo ti karpintero, nangawis ti adalan ng mangalap ti kan, naggapuan da ti syudad, iti mata dagiti tattao, managbasol. Kiti tattanay din nagabsat, dagiti parasiyo, dagiti skriba, isuda dagiti pangpangulo ni di. Ngam dagito, ikat isuda iti agtan tana butob. Itatan kakabsat. Mapantayo iti pangarig, iti napukaw nga anak. Sa ludsod. Siya sino kadagiti dua nga anak tinapukaw. Dayjay kadi inaudi, wenno jay inauna. Ada nakabsat, anya ti pagarupyo. Sino kadagitoy iti napukaw? Dayjay inauna o wino jay inaudi. Ay na ngabsat, dayta iti sungbatan tayo, kabayatan iti panagadal tayo. Ituloy tayo ay na ngabsat. Versikulo 11. Ket kinunana, maysa a tao adan ti dua nga anak a lalaki. So ijay sin kakabsat, rugina ni Lucas iti maysa nga tao adan iti dua nga anak lalaki da dagitoy. Ket itatan kunana iti nakabsat iti bersikulo 12. Ket tinaudi kinunana kinamana, Ama, ited mo kanyak ti paset dagiti kukwam apan nakabagik. Ket biningay na kadakwada ti kukwana. Ay na nakabsat, sino ti nag-request? Nga alaen na dayjay pan nakabagi na. Nukit kitaan tayo daytoy, nalabit daytoy kabsat nga pamilya, ket nabaknang. Apay, adda iti ipamana na. Dayjay naudi, dawaten na iti bingay na, jay mananak, iti amana ay da nakabsat. Ket itatan, daytoy kabsat nga inaudi, gapot akid dawon na dayjay pan nakabagi na. Ket nalabit di ama si papalubos. Ngam ti saludsod ay tinakabsat. Kaanuyo nga maala iti mana. Dadi kultura tayo akas Pilipino. Kaanuyo nga maala iti mana. Hanggi din, maala tayo iti mana, intuno matay dagiti naganak tayo. Malaksid, no nangibati da iti niya, last will and testament. Nga iti da nga ibaga, nga sagbay matay, tapno sa nga gaapa dagiti anak, daytoy iti kukwam, da nga kabsat mo, daytoy. Bingayan dan. Anay da nakabsat, ngam, sagbay dayta, iti mapaspasamak, maalam tulaeng dayta nga bingay, intuno matay iti naganak. Dayta iti mapasamak ay iti nga kabsat. Ket kalpas na dayta. Ket idi napalabas, ti sumagmamano nga aldaw, tinaudi nga anak, inurnong na amin ket napan iti maysa adaga nga dayo.
Ket ijay dinadael na ti kukwana a nagbiag a nagdakdakes. Ay ito nakabsat, kunana ditoy, sumagmamano nga aldaw. Nalabit ka ito nakabsat, handa nga naala nga dagos, tatisan ni ko ay di, daga, wino kinaado iti taraken. Ket daytoy ama, naglako pay. Sagbay na nga inted ay ito nakabsat, iti anak na. Ket iti daytan, kalpasan na ay ito nakabsat, kunana jay, napan ti maysa nga adayo adaga. Kasano nga kadayo, dayta nga daga. Kasano ay ito nakabsat, mano nga kilometro. Ngayon, isarsarita na dito yung kabsat nga dayo, adaga, napan nakipulapol kadagiti saan amamati. Napan nakipulapol kadagiti hintil. Ta, iti maysa ito nakabsat nga Hudyo, wino maysa nga Pariseyo, nagsabad dati hintil ditadalan, kasapulan nga haan na nga makita. Tano agsabat iti panagkita da, ipagarob na iti nakabsat daytoy natarnaw nga Hudyo, maparsyakan iti basol isuna. Pagarupan da iti nakabsat dagitoy hintil, ket pagsungrod laeng dagitoy iti impyerno. Isu nga, napanta dayo, ket kunana, hala nga dayjay, ket ijay dinadael na ti kukwana a nagbiag a nagdakdakes. Daytoy iti nakabsat iti napasamakin kwa na, imadayo di ama, napan nagbiag iti manag dakdakes. Inibos na iti nakabsat. Kalpasan na, kunana na iti nakabsat iti 15, 14, 15, kunana, ket idi nagasto na aminen. Napasamak ijay adaga, tidakkel abisin. Ket iso nang rugi a nagsagaba ti kirang. Ket napan immasideg ti maysa kadagiti umili, ket iso imbaon na daydi kadagiti taltalon na tapno agtaraken ti baboy. Kita nyo ay na nakabsat. Apaman nga nagasto na amin daytoy, anya tinapasamak, nadan iti bisin. Ket daydi bisin nakaruunay. Tayo ti pannakaladawan na iti nakabsat, iti Ilocano kunana, nagsagaba ti kirang. No iladawan tayo kakabsat, daydi sao nga kirang. No ibagate nga bisin. Yeah. Talaga nga, dapa, yung no kirang, awan nga talaga na ito nga kabsat. Kasamanlaan kumano ti pagbagasan nyo, lata ti biskwit idi. Diyan ka muna, dapat gusar ti lata biskwit itata. Ikabil mo di jay. Kaya intunawanan ti kargana, kaya nukugtaram da di lata, tumaray. Kasjaya din nakabsat, awanan ti kargana, bisin. Kititatan, gabota mabisin, awang kwarta na, oray pa dagiti gagayim na ket pimanaw dan, anya tinapasamak. Napan iti maysa kadagiti umili, iti daga. Anya tinapasamak ay tinakabsat, iti napasamak katanya, imbaonda iti taltalon nga napan nagtaraken iti baboy. Mabalin kadi, nga iti maysa nga Hudyo, ket agtaraken iti baboy. Magitayo ay nakabsat. Daytoy iti langa, iti maysa ay nakabsat, nga tao ama nagbasol nga umadayo kini Apa Jesus. Abay, mapadasan na ay nakabsat itagbisin iti kinapudno. Mapadasan na tagbalin nga nakirang iti na espirituan nga panagbiag na. Ingana ay nakabsat mapan iti lugar nga ayan dagiti baboy. Kaya nangasawan na iti nakabsat, mapan kadagiti banbanag nga adayon kini Apa Jesus. Sala nga dayjay. Kadiso, tartarigagayan na tiagbusog kadagiti algarubas, akanen dagiti baboy, ket awan tinangted. Kita nyo ay nakabsat, iti napasamak kadaytoy nga tao, kalpasan nga napan iti ayan iti baboy,
Hanlang nga nagtaraken iti baboy, nakipanganpay kadagiti baboy. Saan nyo ang panpanunutin nga ti ipakpakanday di ket feeds. Winusaan ke binugbog nga balangag. Ngayon kapsa di binugbog nga balangag, itadtadon da iti babasit sa dalak laukan iti tuyo o sa daipakan. Iti binugbog a balangag, binugbog nga kangkaw. Nga may din nakabsat, dito'y, kuna natin na santuan nakasuratan, algarubas. No ti Biblayo ket King James, tinusar na husks. No ti Biblayo ket New International Version, itinusar na pods. Anya dagito ay din nakabsat. Daytoy algarubas, daytoy ket kangkanen iti tao. Ngem ti mangmangan laeng daytoy ket dagijay na panglaw. Gusto ko kitaan daytoy na nakabsat, napan daytoy ijay ayan iti baboy, nakipangan kadagiti baboy, anya nga rod ti ango na itatan. Kakabsat, dagat baboy, dayjay ay na nakabsat, iti langana daytoy nga tao. Isu nga, into no madayo tayo, nga madayo, kinyapa ito sa ito nakabsat. Saan laan nga makipangantay kadagiti baboy, agang angot tayo pa yun akas baboy. Maragsakan kay kadi, no makaangot kayo, itayan ti pagtarak ng ti baboy. Anya ti angot na, nabanglow no nabangsit. Nabangsit ay na nakabsat. Kasjay iti panangiladawan, niya po Diyos, no madayo tayo, nagbasol ken kuana. Agnaed kadagiti baboy, makipangan kadagiti baboy, eventually, agaangot akas baboy. Itatanay din ng kapsat. Unanan iti 17 kan 19. Ngem idi anag panunot. Kinunana, nagado dagiti mangmangged iti balay ni amak, nga agsubsubraan da iti taraon. Ket siyak addak ditoy amat matay iti bisin. Tumakderak to, ket innakto ken ama. Ket kunaag to ken kuana, ama, nakabasulag iti may kaniwas iti langit, ken iti sangwanam. Jak may karin amanagan ti anak mo. Ikabil nag akas maysa kadagiti mangmangged ken ka. Kita nyo ay na nakabsat. Anya tadajay panunot na. Anya tinapanunot na. Napanunot na di ama. Gaputado ka di makan di jay. Gapu ka di ta napintas ti pagyanan di jay. Gapu ka di tado dagiti babaunan sa jay. Ay na nakabsat. Napanunot na jay kinaimbag iti amana. Ngem kuna na ang mabalin. Ngayon to nagkita kami kini amak, anya iti irason ko. Kita nyo ay din kapsat. Nagsarak kami, anya ti bagak tapno awaten naktumanan. Tada di panunot na daytoy nga anak ay din kapsat, gapu tay nalanan iti mana na. Awanon ti karbengan na, kadayjay sanikwa ni amana. Iso nga ti panunot na ay din kapsat, agbalin langan nga adipan. Ngem, idi na ito nakapsat. Agarami dak ti drama. Anya na ito nga drama. Ibaganan to nagkita dakin ni ama na kunaan nanto, ama, nakabasulag iti may kaniwas iti langit, ken ti sangwanam. Jak may karin amanagan ti anak mo. Ikabil na akas maysa kadagiti mangmangged ken ka. Kada nyo ito nakapsat. Inbaba na iti galad na. Saanen nga kas maysa nga anak, no di maysa nga adipan. Datan kakabsat. Kadaytoy nga gundaway naramid na. Dayjay drama ay ito nga kabsat. Ket into nagkita dan nakasagana nga ibagana. Kalpasan ay ito nga kabsat. Ket timakder ket napan ken amana. Ngami di adayupay laeng nakita ni amana ket simnet ti kaasina ket timaray ket inapungulan na titenged na ket inagkan na. Ay ito nga kakabsat. Kada kayo nga padak nga ama ket adda may isa nga anak iyo.
dinadail na iti kagudwa ti sanikwayo, kalpasan na may sangal daw sumungad dita arubayan nyo, ket makita yo nga sumreg iti ruwangan nyo, tarayin nyo ket mapanyo ka di arakupen kunayo anak agiya manak sa nagsubli ka. Kunayo ka di ay nakapsat. Normal ka di papasama kung saan. Kinukit kita antay da ito kakapsat. No, idi nga panawon, hangki din inalan na itibingay na. No, idi nga panawon na ito nakapsat, kat sibibiyag pa'y dayjay ama, kat alaem dayjay bingay mo. Dua nga banag, kakapsat, dua. Dua nga banag iti mapasamak. Inya dayjay kakapsat nga kultura da. Uburen da ka, ingga na matay ka, wenno papanawon da ka. Kadayupay dayjay anak, nakita ni amana, ay din nakapsat, timmaray, inapungulan na, inarakop na, normal ka din nga mapaspasamak kung saan. Pagarupag kakapsat sa. Ngumapay ta timmaray, jamin ay din nakapsat, no saan nga aramiden di ama, nga tumaray. Kaya yun din nakapsat, inikat na pa'y katan iti dignidad, dayjay nga makapsat, nga dayjay tumaray nga may isang ama, ket lislisen na, dayjay bado na ay nakapsat, dayjay ket may isang kababain. Ngam timaray di ama, inarakop na di anak na, apay ay nakapsat, to give him protection. Tapno maiwanan iso na kakapsat, tapno saan nga uburen iti tao. Ganyan kakapsat, kasta iti langa. Jay tao nga managbasol, idinto kakabsat nga da di lugar itayan iti baboy, nga iladawan na da di basol, nga iso nang iadayo, kada tayo kakabsat kinapa Isus. Ket apaman nga jay tao, sagbay na pa nga baliksen itagbabawi kinapa Isus. Tumarayan iso na, ket umay, umarakop ko na anak ko, giyaman na, ta nagsubli ka. Kasjay ay na nakabsat iti panangiladawan, na po Jesus itayat na kada tayo. Kidilikuan ko na nakapsat, ket di anak kinunana kenkwana, ama, kabasulag iti may kaniwas iti langit ken iti sangwanam. Jak may karin amanagan ti anak mo. Iruginan kakapsat nga ibaga, dayjay pinanunot na nga kasman may nga drama na. Ngem ni ama kinunana, kadagiti adipen, alain nyo tinadaras, ti kapatgan na pagananay, ket kawusan nyo, ikabilyo ti may nga singsing iti mana, ken sapatos kadagiti saka na, ket iyigyo ti baka na palumeg, ket partyen nyo, mangan tayo ket agragsak tayo. Tadaytoy anak natay, ket nagungar, napukaw ket nasarakan, ket nang rugida nga rambak. Ganyan ay na nakabsat. Dahil di napasamak. Iso nga di, irubwat na nga ibaga. Dahil pinanunod na kabsat nga rason, nuapay nga pimanaw iso na, hangan patuloy, adi nangag di ama. Ay na nakabsat, kasta ti panagayat, kada tayo na pa Isus. Anyaman iti naglabas tayo nga basol, no pakawanan na tayo ay ito nakabsat, dagito'y naglabas, awanan iti serbi na kabsat. Hanan nga mabaling nga dagdagulit. Tapay, pinakawan na tayo na pa Isus. Kalpas na dayta. Anya tintanda. Kuna na diya kabsat, ikawusyo iti pagananay. Anya kabsat, diya nga pagananay. Diya kapatgan a pagananay. Kawusan nyo. Kuna na diya kabsat. Diya kabil lang kabsat. Nga kawus. Ket iso diya kawus iti kanilintag ni Kristo. Anya na diya kabsat. Diya kawus ko kakabsat. Di bukod ko nga naimbag nga rami, daytoy kat awan serbina, no dikit di, jay lang kinalintag ni Kristo, nga iso iti mangted iti kinananay, iti may isa nga tao. Kausyo, saan lang nga jay?
kanda may kakabsat iti singsing. Anya da iti singsing ay da nakabsat. Daytoy ket isimbuluan na. Dayjay authority nga naikat kadayjay anak iti pimanaw. Isu nga naisublimanan iti galad na akas maysa nga anak. Sapatusan nyo, kung na ba ito nakabsat? Kada di sapatos ay ito nakabsat, isimbuluan na, dadya dignity, dadya anak nga napukaw, kada sublimanan, akas maysa nga anak. Kalpas na, nagpiestada, ayaten agakabsat. Naglipas, itistorya dya inaudi. Kalpasan na ito nakabsat, Versikulo 25 hingga 27. Ngam di anak na nga inauna, adda di ititalon. Ket iso idi simmangpet, ken immasidag iti balay, nangngegna tinasamit at tuktukar, ken dagiti salsala. Ket idi nga nayaban na ti maysa kadagiti ubingda, inintuod na ken kuana no anya daydi. Ket iso kinunana ken kuana, nikabsat mo dimteng, ket ni amam, pinartina tinapalumeg abaka, agsipod ta inawat na anakaradkad. Ito nyo ay nakabsat. Kalpas na dahil nga napasamak. Anya iti naramid, simmangpot dahil inauna. Ket adayo pa ilae, mangagnan dagiti nasamit nga tuktukar. Ket kunana, anya nga tati mapasamak, ijay balay me. Naggapuak taltalon, nagmalim nga wanak, sumampet iti sumipnget, adda iti pasamak iti balay da. Inaiba na ti may sakabsat kadagiti adalan da. Ket kunada, anya iti pasamak iti balay me. Kunana iti nagabsat iti maysa kadagiti kaduada, nagpapiesta ni amam. Tadayjay kabsat mo ngayon naudi ket nagsubli. Isu nga nagpaparti iti baka nga napalukmeg ni amam. Ano sika kabsat dayjay inauna nga anak anya tirik na. Saan mo nga sinalsalungasing dagiti linteg ni amam? Tinungpal mo amin apagayetan na. Kalpasan na daytoy kabsat mo nga nangibos kadagiti sa nikwayo simmangpet nagpapiesta ni amam. Anya tirik nam kakabsat. Anya tirik nayo. Ang din umapal ka, agladingit ka. Isu nga no kitaan tayo ay da nakabsat iti napasamak iti bersikulo 28 anya kabsat iti kunana ngem nagluksaw ket di na kinayat ti simrek. Kaya yan ang kapsat. Hanakait iti simrek. Dayjay anak nga inauna. Tabay din ang kapsat. Kasmanlaeng napukaw dayjay panawen na nga nagsirserbikin ni amana. Hanakait iti simrek. Ket gaputasan na kayat kakapsat iti simrek. Mukha na kapsat ni amana rimuar. Ket inayayo na. Ang wala sa kabsat nga ay ayo. Kasuman lang kumada jay agsangi nga ubing ket ay wow. So kung makita tayo ay dalagabsat. Jay ama, idi nga sumangpod jay naodi timmaray inarakop na dayjay anak. Ket idi dayjay ama, dahil inauna nga anak saan na kahit iti sumrag. Anya tinaramid niya ma, rimwar, inayayo na, inalukoy na kahit na nakapsat. Ngam, makasuron. Dahil anak ngayon na. Kuna na, ngam iso simungbat ket kinunana ken amana. Adtoy ti adon atawen a panagserbiken ka, uray kano jak kinaniwas tibilin mo. Ket uray kano di nag-inikan ti basit akalding tapno makipagragsakak kadagiti gagayem ko. Ngem, apaman na simmangpet daytoy anak mo. Nga inibus na ti kukwam kadagiti balangkantis
impartiam tibaka anapalukmad. Kita nyo ay nakabsat. Anyan ti ko na apaman nga si mangpet daytoy anak mo. Saan na nga imbagan nga si mangpet ni kabsat ko? Hanan, si mangpet daytoy anak mo. Ay din nga kabsat. Dikuan ko nanan, ituloy tayo. Ijay, versikulo 31 kan 32. Ket iso kinunana kenkuana, anak, sika adda kang agnanayon kanyak. Ket amin dagiti gamen ko kukamida, ngem masapol ti panagrambak ken panagayat, tadaytoy kabsat mo natay, ket nagungar, ket napukaw, ket nasarakan. Ay na kabsat, dayjay iti kunanan. Anya ti kunana, daytoy nga pasamak. Daytoy nga anak mo. Daytoy akabsat mo. Kunana ito nakabsat. Itatan nagsubli. Ngem, kasapulan tayo tiagrambak. Naglipas kabsat iti istorya. Kadayjay nga pangaring. Itatan ito nakabsat. Agsubli tayo kadayjay audience. Tatay. Kunana, ket immasidegda dagiti suamin nga agsingsingir ti buwis. Ket dagiti managbasol nga agdengeg ken kuana. Ket agtanta nabutob dagiti Fariseo ken dagiti skriba kung kunada daytoy awaten na dagiti managbasol ket makipangan kadakwada. Ay na nakabstat no. Nusublanan dagiti sa ludsod. Siya sino nga rod kadakwadan iti napukaw. Dayjay kadi inauna wenno dayjay inaudi. Dayjay inaudi ay din nakabsat isimbuluan na dagiti agsingsingir ti buwis ken managbasol. Ket iti nauna isimbuluan na iti Pariseo ken iskriba. Idi may napaiso sa iti nakabsat dagiti agsingsingir ti buwis ken managbasol isuda ti mawat ken kuana. Dagiti Pariseo ken iskriba isu iti nangidya ken apaiso. Kas manla nga iti nakabsat daytoy inauna akabsat. Napukaw in the midst. In the midst. Napukaw iso na iti nakabsat iti tinga, iti dinna, iti amana. Ay iti nakabsat narigad mo at kakastama pasamak kada tayo. Amangan no datayo kat agserserbi tayo kinapa Isus agimgimong tayo wino anyaman baka napukaw tayo ay iti nakabsat. Ngakas kadagiti Pariseo kiniskriba. Kasapulan nga tinaldaw-aldaw ti panagbiag tayo, mananam tayo dahil kinaimbag na pa ito. Makita tayo iti panangisalakan na ken panangi dalan na ayaten akakabsat. Agkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami na ilangitan. Agyaman kami ti kundaway nga inadal dagiti sasaok. Agyaman kami kadagiti pamaneknek iti kinamanagayat mo. Sapay kadita, bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami. Agyaman kami ti panangdengeg mo ti kararag mi, itinagan na po may Jesus. Amen. Praise God kakabsat, pacheck nga adumanin, tinaadal tayo, tatang rabii, ta adu iti naadal tayo. Nga gapo iti Dios babaen ken Pastor Marvin Diaz kakabsat, dawatek nga kanayon kumangay kararagan tayo, dito yung ayatan tayo nga pastor kakabsat, taamok, nga tikabusor kat aramiden na amin, tapno lapedan na, it nga maisao iti kinapudno nga gapo kiniapo Dios. Kakabsat ko, patuloy nga kararagan kayo, kinamok nga patuloy mo't iti bendisyon nga malakam nyo, itabalayo, iti pamilyayo, kin iti pada yung nga tao.